Suahlannak a tumpi 32. Sui cawlem an tuah. Moses cu tlangpar ah reipi a um ih a rung ṭum dah lo ti kha Israel mi pawl in an theih tikah Aaron an pan ih a hnenah, "Izipt ram ihsin in hruaisuaktu hi milai pa Moses cu ziang a cang ti kan thei lo. Curuangah in hruaitu dingah khuazing pakhat in tuahsak aw," tiah an dil. Cule Aaron in, "Nan nupi pawl le nan fapa pawl le nan fanu pawl ih khaihmi sui hnakhaih pawl cu phoih ṭheh uhla ka hnenah ra keng uh," tiah a ti. Curuangah an zate in an sui hnakhaih pawl cu an phoih thluh ih Aaron an pek. Aaron in hnakhaih pawl cu a lak ih meisa ah a titer ih sui cu a erh ih cawfate lem ah a tuah. Cutikah misenpi in, "Maw Israel mi pawl, Izipt ram ihsin a lo suahtu nan khuazing cu himi hi a si," tiah an ti ciamco. Cuti an ti ciamco cu Aaron in a hmuh tikah cawlem ih hmaiah cun biakṭheng a don ih, "Thaizing cu Bawipa sunlawihnak dingah rawl ei puai kan tuah pei," tiah thu a than. Curuangah Israel mi pawl cun a thaizing zingpit ah mei-ur thawinak hrangah ṭilva an that ih pawlkom thawinak hrang khalah ṭilva an rak keng. Cule Israel mi pawl cu an ei an in ih zohmawi lo takin an nuam aw ciamco. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, "Zamrang in vung ṭum aw, ziangahtile Izipt ram ihsin na hruaisuakmi na minung pawl in anmah ih mualphonak an tuah zo. An tlu ding ih ka pekmi lamzin ihsin zamrang tein an pial zo a si. Anmah hrangah sui in cawlem an tuah ih an biak ih a hnenah thawinak an pek rero zo a si. Cule maw Israel, Izipt ram ihsin a lo hruaisuaktu khuazing cu himi hi a si," tiah an ti ciamco. Hi minung pawl cu ka theihmi an si ih an lung a ruh zet a si. Curuangah a kham i tum aw hlah. Ka thin a heng tuk a si hrangah ka siatsuah thluh hai ding. Cun nangmah le na tesinfa pawl cu miphun tumpi ah ka lo tuah ding, tiah a ti. Sikhalsehla Moses cun Bawipa a Pathian hnenah zaangfahnak a dil ih, "Maw Bawipa, cahnak le huham thawn Izipt ram ihsin na luattermi na minung pawl ih parah ziangah so na thin a heng ding? Israel mi pawl tlangpar ih thihter duh le siatsuah thluh duh ah an Pathian in Izipt ram ihsin a suakter a si, tiah Izipt mi pawl in an ti lo ding maw? Na thinhengnak cu daiter awla na thin cu ṭhum hram aw. Cubangtuk ih siatsuahnak cu na minung pawl ih parah thlengter hram hlah aw. Na sal pawl Abraham, Isak le Jakob cu vun mang sal hai awla, ziangtlukin an hnenah na hmin rori in thu na tiam ih van ih a ummi arsi zat in nan tesinfa pawl cu an tam ding. Ka lo kamcia bangtuk in hi ram hmuahhmuah cu nan tesinfa pawl hnenah ka pek ding ih kumkhua in anmah ih ta a si ding, na timi kha vung thei sal hram aw, tiah a ti. Curuangah Bawipa cu a thin a ṭhum sal ih a sim ciami siatsuahnak cu a minung pawl parah thlengter loin a um. Moses cu tlangpar ihsin a vung ṭum ih a hmai hnih ih nganmi thukam lungpheng pahnih cu a vung keng. Hi lungpheng pawl cu Pathian ih tuahmi an si ih a par ih ca nganmi pawl cu Pathian thukam, Pathian amah rori ih kherhmi an si. Cule misenpi authawm cu Joshua in a theih tikah, "Kan riahnak hmunah raldohnak thawm ka thei," tiah Moses hnenah a ti. Cutikah Moses in, "A cuih thawmvang cu ral neh thangṭhatnak hla a si lo, ral an sung ih an ṭah thawm khal a si fawn lo. Kei ka theihmi cu hlasak thawm a si," tiah a ti. Moses cu an riahnak hmun a hei nai deuh vivo ih cawzuk le misenpi an lam vutvo ciamco kha a hmuh tikah a thin a heng ngaingai. Cutikah a kengmi lungpheng pawl cu a hlon ih tlanghram ah a dengkuai thluh. An tuahmi cawzuk cu a lak ih a ur hnuah phut thluh ko in a rial ih a phut cu tidai parah a phut. Cule a cuih tidai cu Israel mi pawl a inter. Cun Aaron hnenah, "Ziang bangtuk thil na par ih an tuah ruangah so hi tluk lawmmam ih thil sualral na tuahter hai hi?" tiah Moses in a sut. Cutikah Aaron cun, "Ka bawipa, ka hnenah na thinheng hram hlah aw. Himi pawl cu thil sia tuah dingah ziangtluk tumtahnak so an nei ti cu na thei ko. Ka hnenah an ra ih in hruaitu dingah khuazing pakhat in tuahsak aw, ziangahtile Izipt ram ihsin in hruaisuaktu hi milai pa Moses cu ziang a cang zo ti kan thei lo, tiah in ti. Zoso sui a nei tiin ka sut tikah sui hlawnthil a neihmi hmuahhmuah in an phoih ih in pek. Cuih sui pawl cu meisa sungah ka paih ih hi cawlem hi a rak suak ko," tiah a ti. Misenpi cu kilkhaw thei ding an si nawn lo ti kha Moses in a hmu, ziangahtile an kiangkap ṭih dingmi ral tampi um na cingin Israel mi pawl cu Aaron in milem bia dingah a thlahthlam zo hai a si. Curuangah an riahnak ih kotka ah Moses cu a ding ih, "Bawipa ih hrangah zoso a ṭang ding? Bawipa ih lam ih ṭang a duhtu hmuahhmuah ka hnenah ra uh," tiah napi in a au. Cutikah Levi mi pawl cu a hnenah an ra ih Moses in an hnenah, "Bawipa Israel ih Pathian cun, 'Nannih Levi mi pawl ralnam pakhat cio nan lak pei ih hi lamkap ihsin riahnak khat lamkap tiang nan feh pei. Nan unau siseh, nan rualpi le nan innhnen khal siseh, nan that thluh pei,' tiin a ti," tiah a sim. Cutikah Levi mi pawl cun Moses ih thupekmi vekin an tuah ih a cuih ni lawnglawng ah minung 3000 an that. Cule Moses in Levi mi pawl hnenah, "Bawipa ih hrangih puithiam hnaṭuan dingah nan fapa pawl siseh, nan unau pawl siseh, nan thatnak ihsin tuihsun ah nan pum nan pe zo. Curuangah Bawipa in tuihsun ah thluasuah a lo pe a si," tiah a ti. A thaizing ah Israel mi hnenah Moses in, "Sualnak tumpi nan tuah zo, sikhalsehla Bawipa ih hnenah tlang parah ka hung feh pei ih nan sualnak ngaidam dingah a hnenah ka hung dil hnik pei," tiah a ti. Cutiin Moses cu Bawipa ih hnenah a feh ih, "Maw Pathian, ziangtluk sualnak tum so himi pawl in an tuah zo ti cu na thei ko. Anmah hrangah sui in khuazing an tuah zo. Sikhalsehla an sualnak cu ngaidam hram aw, na ngaidam lo ding hnak cun na minung pawl an hmin na khumnak na cabu ihsin ka hmin kha phiat sawn hram aw," tiah a dil. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, "Ka par ih a sualtu lawng ka cabu sung ihsin a hmin ka phiat ding. Curuangah atu cu ka lo hmuh dingmi hmunah Israel mi pawl hi fehpi aw. Zohhnik, ka vancungmi in a lo hruai ding ih ni khatkhat a caan a kim tikah an sualnak ruangah cawhkuan ka pe ding a si ti cu cing ringring aw," tiah a ti. Cule Bawipa in Israel mi parah natsiat a thlengter, ziangahtile cawzuk tuah dingin Aaron kha an fial ruangah a si. Suahlannak a tumpi 32.